tuntruma rongbol na chanchin kan ngai thlak tur chu pathianin akau te athuam ti Vanuatu rama Frank chanchin ani Frank hi South Pacifica Vanuatu rama fapaduat sual diktak ani ome apa nu pui pani nalaka fapanei chun nu le pa te duat ron Bible Jacoba faduat big Josepha ang mai kha ani Josepha chanchin ang deuh khan apa nu pui masalaka fa a unau ten an it sigron awanga harsana tok ani an in chung chu nuam atelova Frank chuan an khua a Aure Adventist Academy azir ero chu nuam atithunga sabat nia in khom chu nuam ati in thian tam tak anei pha a chuti chungin high school alu lain adam lovak maya damdoi ina aum hial ani anu le pa te poin athi mai an hlau pui hiala damdoi ina tranga achuale poin ina an ompuya chutiang ani awang chuan ale khazir po atop sana high school po azir zo theitalo ani Frank chu mi mai ni in an khua a mi pano pangwak ro lai mai thin te nen anin kop tlanga na tho nei turin thiam na anei boxi lo apa athi in a u ten apa ro chu an khoma ani chuan chan reng anei ve ta lo thingtlang no pang dam chan po nei lo ang mai ani ta ani Aure Adventist Academia an lu laya Frank anuam ti zong pakhat chu furniture siam tura carpentry class kha ani a kha a thareng thina ani po chuan man ruwa eng emote siamin an khua chuan man ra siam le in sakna te a thok ta thina kumte alo liam zela Frank po in nupui fanau te alo nei ve ta a mi sir nalam chu ban sanin anu le aunau te tho chua rengin an om ta zoka anni nu pa chu anin haude fowa anu pui chuan afa te chomna tur na thok turin akar thina ni ani la chuan tingai na vak a hremai boxi lo zan khat phei chu manga ang takin oma tranpuina dilin pathian hne na atong trai ta top mai ani khongai takin ka theina lan tirna rem chana min siam sakro te na dila chuta tranga rivak lova chuan nudang laka au kena chuan coconut le kokowa lam boipuina na a carpentry thokturin soma chu na awang chuan Frank chuan pathian hna lom thu asoya farm building siam that konga chuan athiam na chu amang theita thuai athiam na chu amang theita thuai mai ani annuwa trin siam that na huna thil siam that le enkol na thoktura roi ani le ta thunga akut them thiam zia chu arwai tupa chuan alo mua chu trin siam na alo tluk chiat ta ka chuan arwai tupa chuan ama pualin sumdon na bul atana Frank chu arwai zui ngala ani chuan furniture siam le in saklam na te athok thin ani Frank chu a hlotling ta fu maya chuwang chuan pathian lampo a theingil ta hiala nadila atong trai te kha a theingil ta mai ani zan kha chule Frank kamutlai chuan amumanga api in divine service a thu asoilai hi alo mua api chuan sumdong house tak mania company nei thei khopa hausa siam alo tiama ma se chu tiang chu alo thlen theinan pathian chunga arin om tla turani ti alo shila amumang chu Frank chuan mak athi hle maya athin lung pathian hna peturin thutluk na asiama sabat nia in khompo athar thole ta ani kumtam vak lo chungin amumang chu alo thleng fam kimta a Frank chu construction le joini company nei tu hlotling tak ni in a hnuaya miroi thanem tak anei ta ani pathian chunga rinom achak thin kha a hrerenga a unau te le chung te zong ne na inrem na siam turin an khua a hong le a unau te hovin an khua a an man rom mu thei ang manga Adventist biak in an sa chu a mu a maranatha ASI chuan biak in lian zok sakna tur sum an thoa ma se zo lovin aom reng mai si a chuta tan chuan Frank chu alo che chuaka biak in lian zok saturin ruaman na an siam ta ani Frank chuan pathian ta na in sak chu tha ati in alung oi hle a chu bak po chu ti zel adua chuwang chuan
Vanuatu thliarkar somriat pathuma biakin sakzo lo siam thatle sakzo nan rongbol na atana tuna chuan asum do na atangin biakin tam tak saknan sum athobaka ani chu santo thliarkara bora khuwa ko shan upamin bera atangta ani Frank chuan damchan le tum anei tak thu hi limtakin asoi thin ani thingtlang no pang damchan po nei lova te mai thin kha na thok tlak tangkai na neya minchoi sana wangin pathian chunga kalom mani ti in soi Vanuatu le South Pacific Division pum puibaka khovel mundanga thalai te tangkai pui tur Ellen White le khabu Krista panakai lonte chatuan nga fak te indonaro puile le khabudang te be chan lem chan fem chi sang siamnan thardin sabat tholom phaltaka in thodona wangin lom thu kan soi ani khati zong kha rongbola chanchin kan ngai thak thei chu ani